Беласица има најголем степен на заштита од грчка страна. Тука планината заедно со регионот околу езерото Керкини се прогласени за национален парк. Ова подрачје настанало во 1932 година со изградбата на брана на реката Струма. Како парк функционира околу 40 на години. Заштитен со Рамсарската конвенција, на ова место годишно доаѓаат илјадници странски туристи. Розеви фламинга, чапји, корморани и пеликани, штркови и галеби. Езерото Керкини е еден од најважните орнитолошки локалитети во Европа, каде може да се сретнат над 300 видови птици. 137 се гнездат, 134 презимуваат, а други го користат водното пространство како попатна станица на миграцијските рути. На многумина, природните убавини на паркот им значат толку многу, што решаваат да се преселат овде. Пример за ова е Катрин Дижон од Белгија. Нејзина пасија е наблюдувањето птици. За оваа цел, таа купила куќа во Грција. I love this place because there are plenty of birds at any season. First of all, there are the pelicans, the Dalmatian pelicans, which is a very rare bird, and there are thousands of Dalmatian pelicans here who feed here. Especially in winter, they have the bright colors, and there are also thousands of flamingos from September to March, April. Освен по фламингата, овој регион е познат и по најголемата концентрација на водни бафала во Грција. Ставени се под заштита на државата како автентичен сточарски вид и во околните таверни се приготвуваат специјалитети од нивното месо. Во Националниот парк работат на унапредување и на заштита на природата, но и на одржлив развој на туризмот во хармонија со екосистемот. Ο ρόλος του Εθνικού Πάρκου Λίμνης Κερκίνης και κατά επέκταση του φορέα διαχείρισης είναι πολλαπλός. Πρώτα απ' όλα διαχειρίζεται και προστατεύει την βιοποικιλότητα της περιοχής. Δεύτερον, εξασφαλίζει τη λειτουργική ικανότητα και το δομικό ρόλο των οικοσυστημάτων. Τρίτον, προάγει την αειφορική διαχείριση στην περιοχή. Τέταρτον, φυλάσσει την προστατευόμενη περιοχή. Επίσης, ασχολείται με την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση του κοινού, του ευρύτερου κοινού και την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Και έκτον, εκπονεί διάφορα διαχειριστικά σχέδια που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη ολόκληρης της περιοχής. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να τονίσουμε ότι το 2018 η χωρική αρμοδιότητα του φορέα διαχείρισης αυξήθηκε και περιλαμβάνει καινούργιες περιοχές. Αυτές οι περιοχές κυρίως είναι η ορεινή όγκη όλου του νομού Σερών, καθώς επίσης και η λίμνη Δοϊράνη στο νομό του Κιλκής. Όλες αυτές είναι περιοχές Natura. Οπότε ένα από τα μελλοντικά μας σχέδια, τα άμεσα μάλιστα, είναι η μελέτη αυτών των περιοχών, ώστε να γίνει μια εμπεριστατωμένη μελέτη της περιοχής, να αναδειχθούν τα στοιχεία που πρέπει να αναδειχθούν και να προστατευτούν κατ' επέκταση.